ram noya Elvira ron langin chelo atm lalfapa Julian nen an lo omduna phul hring dupa amut nu chuan duat tak hian Juliet nana fopa chuti lai chuan Elvira a chung ten ron kai thawin amumang lekalo ni hemi nu hian anaw alma le anu Rebecca tenen sakor to lai lira hanluta friends ram kho pakhata kho saturin anu pasal thar tur te in lam an panding hal an vathen nu chuan Elvira te u naw pason tur auto le afanu chelo tak aknesin kota an lo muaka chuna Rebecca le auto te chu anin nei ngal rum mai hemi nu hian aknesin Elvira in chung fan kwal puin an ran enkol tu isak nen ein hmelthat tira aruma ashwai lut le aknesin tlero man to tak akol nuala Elvira chuan aril ruin atopa chuan kanun mi ho sadeu pasala neya nuam satakin kan khosa ve theita atia aphur le ahlimna tibel cha turin tuk vera tang chuan amumanga muthin lalfapa Juliana chenna tawara lang theya achanchin injiana le khabu humdeu rengin Agnes nena pasala nei kaduni ati hial zanria kilpain Rebecca te in neilom nan ke kan neya auto an Elvira chu han vom fiam velin an hlimtlang hle chuta auto thok aron buai thuta do kan bo ropin aka tang chuan thisena ron chuaka lungphu cholin athi der mai atuka Elvira in Agnes thingpuya vapea athiamang to ka tong thlamuanin apa boral hnuwa har satna han to dante asoilua ma Agnes a thin rim deuh thut itorna le katorna hi te khinvel su kapa khan inu poisa adu wang chawa nupuya neyani atia Elvira in eng poisa mo loti deuh hu in pindana tangin atlan chuak ngal auto kha pahau satak kania motiin Rebecca hian pasala alo neya Elvira in chanchin anu vasilatum auto chungte lowomin ro an lo in sema Elvira te hian in le poisa thir tlem te chia alaka tangin chan an neyani anun chanchin an hriat chuan trap zoin atlu noka kaupato boxia fanu pahni kanai bok nen mi ho satak min nei du tu hanom to lawang ati chuak Elvira in kanulungai reng su lalfapa pasala kala nei dona lom atia Rebecca in lalfapa a dar thalanga khan vain ente alma la halano pangboxi tin abai dong hle atuka ke sila tangin thuthar andonga Elvira atlan chuak wat lalfapa Julian khan thathum liam hnuwa khuan nula thiang hlim zong ke sila lamna hmuna tel turina soma Agnes pon alo ngei ven ngal Elvira chu aunau nu shon ani thu soin an pani chuan an hming an zia tira somna lekha an huchia chu Elvira in Julian angai tuana sangal hle anun chanchin hriat vele Elvira mel siam thaturin doktora kowa Rebecca in kafanu hi nula chelo taka I chuat hei phot chuan kanin dorna let poisa ka peang che ati hial afanu narngul tura adu ber doktorin azia sate chu an thlang vela doktor chuan Elvira brace walai ala thate teya a narngula thir khena chudeu chorin Elvira in tilutuk chu atre na sa hle hemi nu hian Elvira chuan a narngul pot khong reng turin thira buarana inlian tak pakhata han khonula ho chu kalkhomin lam le lalfapati lomdan vel anjir ho donani an ho tunu Sophie aron luta zirna an kalpui dan tur te soin somna lekha dong maula heta tanga in pass lo chuan lalina in kal kan rem ti lawang thathum ral hnuwa kesila chuan lalfapati lo mi ho satak tak po an ron kal khom dona Julian in chan lo pon mi ho satak nu pui ni theina hun tha in nei donani tina soi hemi nu hian lalfanu anga lamdan anjir tan ngala lamjir tirtu in Elvira mel an mu chuan alung oizan lo nge ni nunglama lam turin natia awmna chuan Agnes ada map ina zanri an kil tlanga midangin eitur tuinai tak an eilain
Elvira in Dr. Choang limbu zai lep le atui chia aya Agnes in Rebecca nena kapa vui hun turni siat kaduni atia Rebecca in poisa an nei ri lo thua lo changin Elvira in pasala nei nuwa kan la vui don nia Dr. Roi mana kanin seng hnem lutuk tina chang Agnes in kapa ruang hi chu zabe ro atia Rebecca in poisa huna kan la vui thei emang ashim shimin thom no hak sen lo ineya Elvira te unaw hi hak tir vero atile Agnes thinrim chuan dokana thosana apa ruang andana vakalin otoarim alo chetran toni atuka Elvira ten training an chunzom lea an luchunga lekhabu dain lalchi beibuk dante hanjira tlaya result tan puang hal an mingan check sap sapa then khatan lom em lain atling zo lo te chu an lungai hle Elvira in an en ve chuan midang ming thai chiata omin a minga lo in ziaka alom lutuk chuan Julian nen anom dun tur lai vel amit tha a muleni atuka lam anjir sunjoma chohnulama anjir tir tu chu an ma an lam vela thiamnal to in omem tin banan pharnual Elvira pon lo pharve in a ko phei ngala reivak lo alam hnu chuan music ti top tirin i thiam lo hle mai i hmel le imizia hi kai lo ve shim shim inun poisa min pe thalo seng chuan i tladai tuang atizek Agnes le mai chedang pahni alam tira an thiam bik zia hi en ro tin Elvira halo trap zoi atuka Elvira in Agnes sikor to chungin anuna hak tira an pi Sophie va muin Elvira chuan kapiana nal lovin ka hmel che ema helai hmuna hian injir chuak po nila lalfapa chuan melpo minlo meldu lawang atia Sophie chu tiang chuan ngai tua su mi huai sen tak ini ti ka hria tin a hnaran cherna alak thak saka Sophie chuan a hmel that so zia a soilea hei hi ilama moang tin tlereu apetani hemi hnu hian Elvira le alma ram hnuaya an leng duna Elvira chuan tuma hnena soilo turin anaw a intiam tirte tea Sophie in a thilpe kha phorin a honga a chunga mi hi ran nung tuyania ka dolanga chu chuan ka thau chia zong alo ei chedon ani mel tha le piannal tak kani hnuwa ran nung thana damdoi hi ka in lenga atia anu hnena soimia lo turin a hril uluk hle alma in ia zo to ni hi ikal thui ma ni atia auin a kaulom lom lain a ho san tadai mai hemi hnu hian Elvira in a ma hun tur uluk takina ngai tua ran nung tui chu adol tani thoma shezuya ava en chianak chuan lalfapa le a thiante lowin fiamin Julianan a thoma lo hria a bi ruwat lalfapa chu en renga anom dun hun tur a suang tuale Elvira chu thim theta hoa chek ina thom hria in ava en chianak chuan an ran en kol tu Isak le Agnes han lo che suala anu wa hril ngal atuka Rebecca in Agnes apin dana tanga nuk chuakin an khum shepa Agnes in min khoi theina dani neilo an ti chuan neite reng mai he ina hian ka thu ber tin a thi a por thak saka ka hnot chuak lo che hi lom hle ro tin an chia hlonga ompui zui atuma Isak po a hnot chuak ve ngal thathum lian hnu chuan Elvira in a hnar cherna ala thathei toa a hnar ngul chu anu du thu sam ni in a pian po halo nal takhop mai Elvira tukvera adak chuaka Agnes Khan bong hnute lo sorin achana chesot hle hemi hnu hian Elvira mitmeng timoi zual turin surgery an neya zana anati lutuk chu amu hil thei reng lo arila tram ema aran nung dol kha hrai puar hangai bok nen ai tur zongin chek ina khana kala engma amu tha thei lo Elvira chu Agnesin aron hmuwa akhongai chuan ei tur halo petani
ni hni liam hnu chuan Elvira po lamna hmuna an zirtir tu khan alo du sak to viawa midang zinga chuan alam tir ve ta fo mai hemini tang hian Agnesin amamo zong zong ati saka zan khat Elvira in bual chu asamron tlakolin atuk maya lalina in lantur an ni to bok nen a hlau thong le reivak lawa Rebecca in lenga neya Elvira in lamna hmuna a hak tur korfual nal tak ron kengin an han hak tir vela mase Elvira samtla a hmutlat anun ron en dik vatin aluk heng chu alang chiang emema samlem an wa tir taringot mai zanlaya Elvira ril tram lutuk chuan thila lo ei buana heti lai hian Agnes Elvira pindana lut ruin ama korfual ala chuaka lamna hmuna aru ka kal halotum rengani Elvira haron lut thuta athin rim chuan korfual chu po tre sakin anin chu nasa hle an thom hria Rebecca aron langwata pindar tang chuan Agnes chuatirin Elvira hnena lamna hmuna chuan akal ve lawang lau thong su lal ina chuan nula chelo ber ini dona lom atia damdoi pezavin amut thil tir Agnes kha apa ruang troi chevek to bula halo trap kewa anu boral ta tharau harun lang thut Elvira po tresak akorfual kha pangangin aril mangin an thui that saka anu chuan phekhoknal takape bok atu ka chuan kesila han khuan nula te chu lalfapa Juliana ma a han ronin lan hloma Elvira pon chi baibukin midang chuan chelo an lo ti tlang hle hemi hnu hian nula ho chuan lama Elvira a masabera omin lalfapa pon alo en du viau mai Elvira chu Juliana thian te chuan lampuyan chak thu an lo soinak naka reivak lawa lalfapa chuan Elvira lampui aron som ta ni an lam dun lai chuan Elvira in adu thu sam hun rei tak alo suang tua thin ataka an thleng mai chu oi har ati ema anuk aul lek zok chuti lai chuan nula chelo takaron luta Julianan Elvira ngai sak thei to lovin akal sana nula chu avalam pui ta dai mai Elvira athin rim ema tunge niang tiril ruin lamna hmun chu achua sana aum dan dik lovin abun tuara ran nung tui luak chuakin anun aron buai pui vat Elvira chuan lalfapa ka nei thei don lo ai chuan thi ka thlang jok atia Rebecca in mi padang hausa tak tak an tam so pangai taka omtum sham ro halo lati zui hemi hnu hian Elvira in mission shan alam puya anu rui lutuk mi pahau zinga nui thler duai chu va muin amita ti kham ema abul loka Julian telam ava en lea alam pui nu chu Agnes singei ani ti ava mu chiang le an lam zo chuan Agnes atlan chuak thuta a phei khok tlan sanin Julianan he phei khok bun to ka piang hi chu nupuya ka nayang aron ti chuaka Elvira thinrim lutuk chu apuak ke lo chau in an thlen hu chuan Elvira in Agnes chema sa atuma phei khok khing kha min pevat ro tin anin pot na sa hle Agnes in chunga tlan chho chu aum zuya asat don chia tin anu aron lang hlol Agnes atlan chewata Rebecca in Elvira chu muturatin lalfapa inei theinan thei top ka chuatwa ihun nei that bera midanga thlang le boxi du tok mai ro atia Rebecca hian tlangwal a hruai ho nge hemi hnu hian Elvira in Agnes i phei khok alak sak kha bunatuma ake pha lian tak chu arol lut thei ngang lo chuta chem ala loka ake zung tang chu asat chhum ta mia mai Elvira natuar au thom sia in anaw alma le Rebecca in anron boy som vata anu chuan boyi lalfapa khan phei khok khing veilam zo ka lo makol ani lo zok itanani atia Elvira ni khoshelovina omzui chuta Rebecca chuan afanu ke tang veilam chu asat bung hnoka
Elvira in amumanga lalfapa in pheikok abun tir lai alo muvel aron har chuat chuan kezung tang alo nei to lova pona tlang awin lalfaparon kal thu soin pheikok kha an khonu la ho bun turin aron kengani Elvira akal thei to lova stepa bokwakin atol tha a chuata amudeu top kongkabula akne saloding renga zana akor fual hak nen khan lalfapa muturin achuak zui Elvira chuan tlang au thom sia in akne sina buntok che aron tia aknes chuan lalfapa pasala anei don ta ni Elvira in anawa kova ran nung thana damdoi kha lak tirin a in zo hnu chuan ran nung sei tak aka tang chuan alma in apo chua saka lo that zelin arap thlak kher mai Elvira chu a chaw ema a hmel po a chezole vekto hemi hnu hian alma in anu tlereu avarua pindana chuan Rebecca in mipa lo ompui me ka afanu chu vahuma se a haulem lova Elvira le alma chuan anu chu an chua san ta ni